Rimchaksoa na·song sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Ru·uta salni ja·man na·simangna video-ko tariatenga. Indiba ia video-ko tariatanide ian na·simang saoba na·simangni rasongko ba lucky-ko nina skangode na·simang ia angna contact ka·eming na·simang brena gita man·gen. Jekon Abima Champions Trophy-ni ia lucky draw ong·atenga aro ia lucky draw-ko Abima Youth Club-rang ong·atenga. Ian skanggipa man·gipanade uan Himalayan Granite Black ong·a. Uni ja·mano sofa set gnigipa, gittamgipara washing machine. Indakeming uno sakgittamna consolation prize donga, uan smartphone. Na·simang na·simangni namnikgipa bike-ko ra·na gita man·gen. Na·simang je biapo ong·eba online brena gita man·aigen. Na·simang WhatsApp ka·na gita man·gen. Anga ia description box-o WhatsApp number-ko on·gen. Na·simang uno contact ka·na gita man·gen. Indakeming ian ticket-ni damde 499 ong·a. Indakeming limited ticket-san taria, 1991. Indakeming ian donation-ko na·simang dam rake nikengnaba donga. Maina dingtang dingtang maibarang, maiko agangen, ia gipin ticket-rangde dam nom·e taria, ba iade maidake dam rakani chanchinaba donga. Ian limited ticket ong·ani gimin, na·simangna damde dike tariaha, 499. Maina na·simang ia limited ticket aro ia dam batanide na·sim bilonge nide dingtanga. Ada na·simang 100 ticket-niko ra·engnaba dongnaba donga. Indiba uada ticket bang·skaa. Unode haida nang·ni percent-rang komia, mo nang·ni lucky ong·ani percent-rang komia. Indiba limited ticket ong·a ong·ode, nang·ni lucky ong·ani bilongen chance donga. Uni gimin na·simang iko jajana nangja, dam rakani agana chanchinabe, indiba de limited-o pangchake, haida chingaba dam nom·a ong·ode limited ticket tarijawachim. Uni gimin chinga damko on·tisa bariate, ia limited ticket-ko taria. Indakeming na·simang jerang ra·na ska, na·simang noko dongari, brena gita man·gen, na·simang ia description box-o ba ia na·simang number-ko nieming, na·simang chingna contact ka·na gita man·gen. Mitela.